Aziyar video bái cúru hondú goittám nize yó no zani, hoibálla to beniyomor baáre beci uániyan asé, beci uániyan loi aziya onorar muúntu aiccí de. Añára Real 2-0 zitte dekí, zitile kintu zibá Mbappe asé Realor hero, íte kéla ibá furonor fore presor mazé aiyóre, reporteror muúntu aiyóre, clubor babute endilla kessú hotá hoi félaiye, ziín tuñí acá no gorí, añí acá no gorí, ziín tuñí fúnile hoibá de Mbappe tará endilla hotá hoi fare de niya. Realor mazé ziín problem soler, ínor babute Mbappe aiyóre duniyar muúntu dhali di félaiye, duniyar muúntu hoi di félaiye, keén keén soler, ar ki ki gorá foribó de Real hoó de yíanottún. Ar zibá Realor main president asé, Florentino Perez, íte yó presor muúntu aiyóre duniyar reporter ókkolore aiyóre, íte yó Barcelona buli hoó, La Liga buli hoó, beggúnore gañti di félaiye, íte yó endilla kessú hotá hoi félaiye, mui fúnile hoibá de barik hotá hoi félaiye, barik, barik, barik en hoibá. Realor fúañti fúañti añára arekkán zani de, Fransottún 26 player World Cup olla dahái félaiye, 26 player officially announce gorí di félaiye. Ín honnúa honnúa arekkán hotá, ede endilla kessú player gali di félaiye de, tuñí hoibá de endilla player zodi Fransottú bol no gelar en hoile Fransor ki halot óibo en hoibá. Fransor fúañti fúañti arekkán tuáñlla beci moza óibo de yían óiye de, ziyán Premier League asé, Premier League or mazé sóuwa coach basi félaiye, Premier League or mazé best coach basibálla sóuwa coach baicce, sóuwan team ottún. Coachor fúañti fúañti player ókkol ó basi óre boi táikke. Premier League player of the season dibálla, Premier League or best player dibálla, ódo ódo añctúa player baicce. Best player or fúañti fúañti young player of the season dibálla, mani hoicca player, gura ure de endilla player dibálla yó añctúa player baicce. Ín honnúa honnúa, ar hattú fonsa, ar ede tuñí endilla kessú nam dekíba, tuñí hoibá de keéngorí ínore best manager dibálla, best coach dibálla, best player dibálla nominate goijjé, endilla ekkán tuáñttu sinta báfana aitó fare. Aijja añí tuáñre clear gorí diyum de, entu hone zitile bála óibo yían ó video or mazé discussion solibo, lamba óito fare, kintu hámaká furu sab saiba, cánti diyum, beci cánti faiba de yían. Arekkán hotá, tuñí zodi aijja añáre subscribe no goró hoile, hámaká subscribe gorí diba, tuñí endilla video fottín faibálla. Añí beci deri no goijjum, cúru goríyum de Real Madrid loiyóre. Real Madrid ore aijja añára Real Oviedo loi bol kái dekí, ede añára 2-0 zitte dekí. Ede oboicce añára Gonzalezor uggúa gol dekí, ar uggúa Bellinghamor gol dekí. Bellinghame gol fonor fore fans ókkolottún maf saiyé de añára yían dekí, kiyólla Realor mazé ehón ziín ocántir halot soler, ínor zoriya zibá Bellingham asé, Bellinghame fans ókkolottú maf saiyé dekí. Kintu yíanor fúañti fúañti añí tuáñre Realor ekkán jiníc ekkán tuáñttu kúci milibó de endilla ekkán hotá diyum. Kiyólla sailé zibá giyé de macor player of the month or award asé, íba añára Arda Güler ore diyé de dekí. Arda Güler yíantu duk faiyóre boi táikke, kintu yar agor mac zibá giyé íbar mazé Arda Güler hoó de íte Realor best player hísabe Realottú mani loiyé, ítare uggúa award diyé de añára yían dekí. Yíanor fúañti añára dekí de zibá Realor Kylian Mbappe asé, Mbappere kessú maincé petition gorér duna di félaibolla, over 30 million foijjonto maincé Mbappere nelai dibolla fans ókkole endilla vote tót diyé de añára dekí, petition zoma diyé de dekí. Te yíanor mazé Mbappe hoó de íte finally añára squad or mazé back goijjé de dekílam aziya kélaibolla. Kélaibolla back goijjé de yíanor mazé kintu Mbappe hoó de ítare cúrur mazé line no de yían dekí. Mbappe hoó de íte 11 or bútore no accíl, Mbappe hoó de íte bench or mazé accíl. Mbappe zehón bench or mazé accíl, kintu Mbappere half or fore añára tulle dekí, tulonor fore Mbappe ttu uggúa assist añára dekí, assist dehónor fore Mbappe kéla furonor fore, kéla furai baade endilla kessú hotá hoi félaiye, ziín unexpected hotá accíl. Ki hoitó sailé Mbappe ye hoiyé de, Mbappe Realor mazé ziyán ekkán hoijja soille, yíanor babute tui ki sinta báfana goros, ar yíanor babute tui ki hoitó sos? Endilla ekkán Mbappettún reporter ókkole, press zará asé, tará sual goijjé bar, Mbappe ye uzu uzu juab diyé de, "I am sorry, añí eçé no accílam." Hoçé? Zeéñtte hoijja soille e time mazé añí train ot no accílam, tuáñra beggúne zano, añí añár bondú ni loiyóre ziyán Italyr sor asé, soror mazé beraitó geilam, ei hísabe añí kessú hoi no fari hoó de yían. Tuñí uggúa Realor player óile tuáñttú hámaká ín jinis beggún zana raká foribó loi. Arekkán hotá, Mbappere hoó de tuire etodin baade back goijjé de dekí, tore line e keno de, endilla ekkán hotá hoiyé. Hoó de Realor zibá Nipra Arbeloa asé, íte hoó de añáre direct hoó diyé de, añí hoó de ehón Realor main striker no. Ek nombor, dui nombor or uggúa de no, tin nombor or uggúa de no. Añí ói de ehón sair nombor or uggúa bóle. Zibá Arbeloa asé, íte hoiyé de, etolla hoó de añáre line e no de de. Mani, Mbappere ehón Arbeloa ye hoó di félaiye de, íte sair nombor or option or mazé asé de Realot. Ín añár galor hotá no, Mbappere nize hoiyé de, ín tuáñra dekít faro eçé. Ín Mbappere galor hotá. Mbappe hoiyé de, añí bóle Realor sair nombor or striker. Mani, cúrur mazé zodi Gonzalez dóile, Gonzalezor fore zodi Brahim Diaz striker dóile, íte baade zodi Mastantuono dóile, ítara tinó zonottu honó zone duk fai baade, baade Mbappe aibo de sair nombor or, ín Mbappe hoiyé de. Etolla hoó de añáre ki no de de. Line no de de, yían hoó de añár hotá no. Arbeloa ye hoiyé de. Arekkán hotá hoiyé de, añí hoó de 100% fit accílam aziya kélaibolla. 100% fit, 100% ready accílam, toó hoó de añáre line no de. Yían tuáñra hoó de añár coach ottu zaiyóre fusar gorí faribá, kiyólla no de. Kintu añí hoó de ehón sair nombor or giya hísabe así bóle. Yíanor fore zibá Arbeloa asé, Arbeloa ye kéla furonor baade juab diyé de, hoó, añí taré endilla hoótte hoiyí, íte endilla hon, endilla kéla buijjé hon zane. Te eçé Realor mazé ki ki soler, añára kessú buzí no farir. Mbappe hoó de añáre coach e hoiyé de añí sair nombor or option ot así de. Coach e hoó de hoó, añí endilla hoótte hoiyí. Ki buzítam, Realor ki hálot óibo de. Añárar ziyán hala Madrid asé, yían engoillé en óibo de. Saide Real Madrid comeback gorók. Mbappé tará, te arekkán jinis, zibá Realor main company asé, company nise, zibá tuñí president buli hoó, Papa Perez ze main ham goré, fuain kina, beggín tar bútore. Ite main owner noóileyo, zibá president táke, tar óile main ham táke. Papa Pereze yar ek din age uggúa interview diyé, Spainor sára duniyar zedún uániyan asé, beggúnore dahái. Ín dahái baade interview diyé de éçe, mani hoói diyé de éçe, abar giyé de hailla uggúa diyé de asé. Éçe hoiyé de cúrut, aññí mottor hoiyé de ítare, kessú maincé hoódde tui club eriyóre zagói, tui ehón Real zehón emikká fori zargói, tui kessú gorí no faribi. Toh tui resign di felon, sainla kessú maincé tare hoiyé de táibo. Ite cúrur mazé aiyóre hoódde, "I am sorry, I am not gonna resign." Aññí meérbani gorí resign no dir, aññí Real hoóde yíanottú eri no zaiyum Realore. Realore hoóde añár moto hoóde honikká kessú hábai no fare. Aññí hoóde historyr mazé oitto soman Realore cup hábaiyí. Éçe ite oitto somanor mazé ki ki dóijje no zani, maiyafuain dóri ítare, éçe Realor mazé gura fuain asé, ín dóribo. Zedún asé fottí ekkán dóriyóre ite oitto soman Realore cup hábaiyé. Unbelievable hoitó sailé, unbelievable. Uggúa maincé oitto soman zodi cup hábanon hoilé loi rakíssa no. Ar ite soman na cáttan Champions League hábaiyé ite ekzone. Maybe soman, soman. Te ite yar mazé hoiyé de kessú club asé de hoóde ítarar historyr mazé zindigi bosór hoóde aijjó fañs sanor ottún giya Champions League hái no fare. Aññí ekzone hoóde éçe aiyóre, 26 bosóror mazé aññí hoóde soman Champions League háiyi aññí ekzone aññí hábaiyí. Real hoóde yíanoré. Beggún tó tar bútore, fuain kinon tar bútore, kuc anon tar bútore, haré duñrai don rakón beggún tar bútore, toh ei hísafe Íte hát din toh íte hát de na zibá Realor Papa Perez asé, Papa Perez e. Íte hoódde aññí ekzone hoóde 26 bosóror mazé soman Champions League hábaiyí, Barcelonare direct mari diyé de. Tuñí tó zano Barcelonattú fañssan ki asé de Champions League tarár gura entire life or mazé. Ítara bol kélar lóti, ítara bol kélar lóti, mane fañssan Champions League Barcelonattú asé de. Íte hoódde aññí ekzonottú hoóde 26 bosóror mazé soman zodi Champions League táke gorí tuáñra añáre aijjó neil zaito hoibá né, aññí no neiliyum. Real hoóde yíanottú, aññí Real hoóde yíanoré hoóde comeback gorái aiccúm, aññí zani hoódin. Íte yar age Real hoóde yíanoré bicí comeback goráiye, zibá Papa Perez asé. Íte arekkán hotá hoiyé de ziyán Realor mazé hoijja soillé, Valverde loi, Tchouaméni loi, yíanor babute ki hoitó só. Hoijja soillé de yían ettor hotá no, íte hoódde, hoijja to solibó. Eçé aññí aiccí de hoóde 26 bosór óiye Real hoóde yíanor mazé, 26 bosóror mazé endilla honó ekkán bosór nái de, hoijja player ókkole, player ókkole hoijja no de de. Player ókkole, player ókkolore mariyóre hospitalor mazé Valverde tará di félai dilla no, di félai dilla nái. Ín Realor no. Fottí ekkán clubor mazé sole hoijja hodin. Kintu eçé aññí bicí main buzí no farir de, ín nelaiyé de hone yían. Entu hotá ín leak goijjé de hone yían. Aññí hoódde ítara háiye en hoódde. Zibá Realor president asé, Papa Perez, íte hoódde aññí ítara háiyum. Ze hoódde hotá ín leak goijjé, clubor hotá. Aññí zani hoódde, eçé areggúa hoódde manúic añáre uldha tíai bolla sar íte, mani hotá ín duniyar muúntu nelai diyé de. Thík asé, hoijja no dibó ki, hoijja dibó to. Hoijja diyé yar age, Ronaldo tará eçé boóut bar hoijja diyé de asé. Hoijja dilé hoóde ín yar age publicly tuáñra no fúno, ín añára fúnto no de, ín añára bútore bútore solve gorí félaiyi. Yá hoóde honó uggúa munafek eçé aiccé hoói no fari, munafikke añára Realor hotá baár mikká nelai der, ín loi hoóde añára tuáñra moza loi re hoóde. Toi, zibá Realor president asé, presidente arekkán hotá hoiyé de, añáráre hoóde e bosór bicí rob goijjé hoitó sailé añáráre uwá mak La Ligaye, añárattún dahani gorí loi félaiye. Añára hoóde uggúa documentary uggúa video banair, UEFA re complain goríbolla La Ligar babote. Añára hoóde e bosór Champions League or mazé zibá uggúa añáráre Bayern Munich e ki goijjé? Bayern Munich or e time mazé Camavinga re uggúa ekkán red card diyé, red card diyé de yián hoóde añáráre bicí na, ín boóut hotá íte hoiyé de asé. Te kucor babote hotá zehón fusár goijjé, hotá fusár goijjé de Jose Mourinho ki hóbor, añára hon enten fusár goijjé boitáttun. Te ín ehón hoi, ín ehón no hoiyum, ín ehón ínor hotá no, ehón añáttu hóbor de. Eçé hoóde zin Allah, ín añí Realor hotá, añár hotá hoóde, eçé hoóde zin Allah hoóde ducmon tíaiyó. Ínottú zodi hoóde eçé president goittó mone hoó hoilé, eçé vote goríyum hoóde vote gorí, eçé hoóde tuáñra tío gái. Añí tíaiyum, election goró, enten hoór. Te bicí hora gorí añár hísabe Realore comeback goráibo hon lager, zibá Realor Papa Perez asé, añí endilla acá gorí. Tuñí ki mone goró hoói no fari, Real Madrid hoóde yiánore endilla gorí strong goríbo, endilla strong goríbo, tuñí saiyó añí uggúa maincór hotá hoóinde, beniyomor baáre Real hoóde yián, beniyomor baáre bála gorí comeback gorí taré añí endilla acá gorí. Tuñí ki mone goró yián añí nize no zani, kintu añár buzonot añár ekkán buzá, aiyédde bosór nok, aiyédde bosór baade, aiyédde bosór comeback goitté taráttu ekká muckil óibo, fully full. Kintu aiyédde bosór baade comeback goráibo Real Madrid hoóde yiánore. Añár acá óiye de yián. Tuñí ki mone goró comment ot hámaká hoiyíba. Añára France or ikká sairén hoilé France or mazé officially ítarar 26 cúa player announce gorí di félaiye e bosóror World Cup kélaibólla. Añára zani de World Cup háite ar honó beci deri nái, 28 din din asé, 28 din yiánor mazé Franse age óite elan gorí di félaiye tarár 26 player. Eçé añára ódde beci barik barik player ókkol Franse dhaikké deikkí, Mbappé re dhaikké deikkí, Ousmane Dembélé asé, tuáñr Désiré Doué asé, tuáñr ódde Zaïre Emery asé, Upamecano asé, Saliba asé, beci barik barik player Franse dhaikké de añára deikkí. Dhakile kintu eçé endilla kessú muk tuñí no dekíba, ziín giyói de World Cup or mazé deikkó, ziín ehón bol hélar barik team or mazé. Hoité sailé zibá Real or Camavinga asé, Camavinga hoó de ítare France ottún World Cup hélaibólla call up no de. Ítare no dahá, añára ítare e bosór World Cup hélaibó de no dekíyum. 23 bosór zogga fua, beci barik fua no, hoité sailé beci barik bol hélar de fua no, kintu ítare e bosór bad performance or harone te besara e bosór World Cup hélai no faribó. World Cup hélai no faribó de kiyólla hoité sailé añára deikkí Bayern Munich or ulla tar red card hoó e bosór te ekka beci duk faiyé. Íte e bosór proper héla dahái no fare de tolla zibá France or coach Deschamps asé, íte ítare call up no de, íte ítare no dahá. Yián ekkán beniyomor bare ocántir hóbor zibá Camavinga asé tolla. Kiyólla hár uggwá top player ottu ekkán arzu táke de, target táke de, World Cup or mazé añáttu bol héla foribó, World Cup hoó de ibá world or uggwá the biggest dhoóñr uggwá tournament héla de etolla buli. Te zehón dhoóñr uggwá tournament héla, endilla tournament inor mazé fottí player ottu hélaibólla arzu táke. Etolla añára Camavinga re hélaibót no dekíyum. Camavinga ttu acá gorír aró beci kucíc gorón sa, aró beci héla dahón sa, muúntu aró íte bout World Cup faibó yiánor mazé. Añára Camavingar fúañti fúañti zibá Kolo Muani asé, ehón Tottenham Hotspur ot héla, yar age ódde France or mazé bol hélaiye beci barik uggwá striker, teré yó France e bosór no dahá, besara, te yó uggwá barik player, kintu ehón sobor hálot to tuñí dekór, hálot hóraf de yiánor zoriya, performance betar de yiánor zoriya, tarare France ottu no dahá, France or obosta endilla ya. Tuñí France, añí France or logga video banan, nan tuñí zenne ki añí Portugal or video banai deikkó, tuñí saiyó no hoi no fari World Cup or babote. Portugal World Cup zitibo né, Ronaldo loi ki plan goré, tuñí zodi aijjó no song hoilé, añár YouTube ot goliyóre sai loiba, beci barik uggwá video añí banai di yar age. Toi añí uggwá France loi video banaibólla hoir, ken óibo, comment ot hoi zaiba. Añára France or hotá eri na, añára Premier League or ikká zai, Premier League or mazé zodi añára aiyí reng hoilé, añí tuáñre zen niki hoi, Premier League or mazé añára deikkí de, Premier League or mazé coach buli hoó, player buli hoó, young player buli hoó, in basi félaiye, kiyólla? Best dibolla, best of the year dibolla, season of the year dibolla hoiyére. Añára tuñí hoibá de player, hodún hoibá de deikkí, en hoibá, abar hodún hoibá de honna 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 zan, ar en kiyólla baiccé de. Ene añára deikkí de hás gorí, añí zodi tuáñra agottú coach or hotá hoitó sair en hoilé, coach or mazé añára deikkí de agottú Michael Carrick or hotá añí tuáñra agottú hoiyum. Ze Michael Carrick maiyor mazé January mazé aiccé, gura season or tin borator dui borat céc óiye hoitó sailé. Tin borator dui borat. Céc or mazé, maiyor mazé aiyóre, January mazé ai, íte Premier League or Coach of the Season dibolla tare nominate goijjé. Ekkán jinis tuñí báfi só, ítare Premier League or óito fare, bút tút maincé zodi dereng hoilé beci gorí Michael Arteta tarare giya goríyore te Fifield tare diya. Aró baiccé de asé, añí tuáñre oinno ginor nam hotá hoiyum. Añí jinis yián aijjó biccác gorí no farir de, Michael Carrick edin na aiyóre gura season olla Premier League Season of the Year coach dibolla, best coach of the season dibolla Michael Carrick ore nominate goijjé de. Tuñí só goi, tuñí hondilla ekkán hotá yián báfi só, bana January mazé aiccé de. Ye kaise ho sakta hai mere bhai? Añáttu yián bana sinta lager de, keéngorí óit fare? In how it's possible? Keéngorí possible yián? Añí yián buzí no farir de. Tuñí ekkán asé añáre yián buzái diya, oke Allah. Oboicói, oboicói kiyólla reason añí tuáñre diyum. Ze Manchester United hoó de yián endilla hóraf accíl, hoibár no accíl. Ze fate Saudi buraile zaito de ekkán Manchester United no, tuáñr monot táki fare. Yián Nottingham Forest ók, yián mone hoilé Burnley ók, yián mone hoilé tuáñr Everton ók, fottí zone Saudi burai zalo yián hoiyére háiyore zaito de ekkán Man U. Man U yián ói mazé Michael Carrick aiyóre fottí zodi dhoóñr dhoóñr team ore, fottí zodi dhoóñr dhoóñr team ore, Arsenal ók goi, Man City ók goi, Liverpool ók goi, ziyán ók goi, yián Chelsea ók goi, Michael Carrick aiyóre hoó de añárar muúntu ki óre tuáñrare beçai, en hoiyére fottí ekkán ore ki gorí diba lage, cún goijjé. Yián añí tar tarik gorí de, abar tuáñr Liverpool ore cóñço gorí de no, tuáñr Chelsea ore cóñço gorí de no, tuáñr Man City ore cóñço gorí de no. Yián asóle íte tarik or laikkále, zibá Michael Carrick asé íte, tuñí agree goillé goró, no goillé no goró, hámaká tarik gorá foribó to. Íte beci barik ham goijjé, e yiánor kúci loiyóre Michael Carrick hoó de ítare, añára hoóidde Man U aijjó coach honnúa rakíbo yián decide no goré no hoó. Man U yián decide gorí félaiye, Michael Carrick ore añára next year olla Manchester United or mazé coach hísabe dekíyum. Man U mazé zibá Michael Carrick asé, íte aiyér 2 bosór, ódde Man U mazé añára nipra goríbo dekíyum. Tuñí yián dóri loit faro de, edilla mikká 90%. Kiyólla Man U r mazé ziín zará player edilla coach olla ham goré de, Willox uggwá asé, Barrera, endilla uggwá manúic asé de, iíne confirmation di félaiye de, añára Michael Carrick ore club or mazé aiyér 2 bosór olla, aró muúntu 2 bosór olla rakíyum hoiyére yián confirm gorí di félaiye, zibá ítara zará asé, director ókkol zará asé tará. Kintu zibá owner asé ehón, Sir Jim Ratcliffe, íte aijjó kintu Yián ki no goré, approve no goré. Te itar loiyóre ute ze duizon hoira, ítara mocuwara der hoilé utattú ki gora foré, approve gora foré, sign gora foré. Te bafedde maiyaye taré 2 bosórolla contract offer dibolla sinta goré Michael Carrick-ore. Añára Michael Carrick-or hotá eçé aró fañssúa coach ín honnúa, e bosóror best coach dibolla baiccé de ér bútore. Ar uggúa asé de Mikel Arteta, Arsenal-or, tuñí dóri loit faro, Mikel Arteta hoódde e bosór ki ki gorédde, Arsenal-ore keén keén gorédde. Tará Champions League-or final-or mazé aiyóre boi táikke, tará ehón Premier League-or mazé top of the table-or mazé asé, ek nombor nera loi boi táikke. Man City loi dui mak hoóre, ehón tará óite fare añára e bosóror Premier League ziyán asé, yián Arsenal-e zitibó de dekí fari, kiyólla duwá match asé bana. Duwá match ín honó tarálla match no, báfi de sailé eriya. Kintu lakor hotá, duwá match ín ítarattú zito no sa, tará zodi 36 match foijjonto lorai gorí ai faijje hoilé Arsenal hoóde yián. Ar duwá match ká tará lorai gorí no faitto. Ar duwá match ká zitiyóre tarár kualor mazé Premier League leká bái no faitto. Te añára Mikel Artetaré baiccé de dekkí, Mikel Artetar fúañti fúañti Pep Guardiolare añára baiccé de dekkí. Ze Pep Guardiola ehón Premier League-or ítar table two mazé asé ítara Man City. Man City-r hálot yián to beci bála óiye, Pep Guardiolar moto uggúa coach-ore Premier League-or best coach dibolla zodi no basé hoilé yián to onniyai óibo, ze Guardiola-ye no há de jinis nai. Te Guardiolare añára Premier League-or best coach dibolla nominate goijjé dekkí. Añára Guardiolar fúañti fúañti ar uggúa coach dekkí de zibá Sunderland-or coach asé, Lee Bridge, Sunderland hoóde yiánore giyattú tuliyóre, Championship-ottú tuliyóre tará ze kéla dahár tuñí to dekí faijjó, Sunderland hoóde yián edde America beci bari ekkán team. Sunderland-ore añára, Sunderland-or zibá Lee Bridge coach asé, taré yó añára best coach-olla nominate goijjé de dekkí, hár fúañti, Michael Carrick-or fúañti, Guardiolar fúañti, Artetar fúañti. Lee Bridge baade ar duwá coach asé de, zibá óilde Bournemouth-or Iraola asé, Iraolare yó Premier League-or best coach dibolla nominate goijjé, te Bournemouth-ore keén keén gorér tuñí dekór. Íte kintu e bosór neeli zaibo hoiyóre yián confirm official ói giyói, taré Chelsea-ye sar, Man U-ye sail, aró dhoóñr dhoóñr team ókkole sar, Crystal Palace hoóde yián yó taré, tarár team-or mazé nibálla sar. Te dustó, ítar fúañti fúañti ar uggúa coach óiye de Keith Andrew, te yó uggúa beci barik nipara, tarár Brentford-or zibá main coach accíl, yar Thomas, te íte sobba gil goi zonor fore taré cóno team-ottú tuli barik te, tarár Brentford hoóde yián yó beci urer de ekkán team no. Te e giya sówa coach ínottú tuñí hone faibo de yián mone goró, comment-or mazé hámaká hoiba. Ar tuáñr zodi vote diya foré hoilé, tuñí zodi vote di faro hoilé entún halla diba. Añí tinnúa coach top three-r mazé rakíyum, uggúa óilde tuáñr Pep Guardiola, uggúa óilde Mikel Arteta, ar uggúa óilde tuáñr zibá Michael Carrick asé. Tin zonottú hone, mani Premier League-or best season-or coach faile, best coach faile, kúci óiba, comment-ot hámaká hoiba. Añára giya coach-ottú zodi player-ore ki ajar gán hoilé, player-or mazé dui category goijjé. Uggúa óilde ek category goijjé de Premier League-or best player, ar uggúa goijjé de Premier League-or young best player. Uggúa óilde beggín milaiyóre, gura milaiyóre uggúa best player dibo, ar uggúa óilde ya ehón urer de entu kessú fuaindóre, young fuaindóre, young best player hocca fuain zin urer, zin teenager fuain gura gura Kobbie Mainoo-r bailla e fuain, endilla kessú fuaindóre yó baiccé de añára dekí. Entu añí tuáñra agottú zin young player asé hínor hotá hoiyum, young player-or mazé añára baiccé de dekí de. Rayan Cherki asé Man City-r 10 nombor, tattú boc hom, taré young player hísabe baiccé, young player of the season dibolla hoiyóre taré baiccé dekí. Dui nombor mazé añí tuáñre hoiyum de zibá Mateus Fernandes asé, West Ham-or player, ítare yó baiccé Premier League-or young player of the season dibolla buli hoiyóre. Ítar fúañti fúañti añára ar uggúa player baiccé dekí, zibá óilde Hall buli hoó, zibá Newcastle-or player, taré yó íte uggúa back kéla de fua, taré yó baiccé de añára dekí. Ítar fúañti fúañti añára ar uggúa player baiccé dekí, Brentford-or, zar nam óiye de Michael Kayode, zibá Brentford-or player. Ar uggúa player baiccé de, ó dodo Bournemouth-or, zibá Kroupi buli hoór, Junior Kroupi, taré yó baiccé de añára dekí. Ítar fúañti fúañti ar uggúa player baiccé dekí, zibá tuáñr óilde main hás player, tuáñr fosonor player, zibá óilde Kobbie Mainoo asé, Kobbie Mainoo hoóde ítare yó añára Premier League-or young player of the season dibolla baiccé de dekí. Ítar fúañti fúañti ar uggúa player-ore baiccé dekí de añára, zibá óiye de Nico O'Reilly, Man City-r, tuñí sino, beci barik uggúa player. Ar uggúa player óiye de, ó dodo Bournemouth-or, zar nam niki Scott buli hoó, Alex Scott, taré yó añára baiccé de dekí. Iín óilde young player of the season dibolla hoiyóre. Tuñí entu hone faile beci kúci óiba, ar hattú fon sa comment-or mazé hámaká hoiba. Ar ekkán hotá, main nan Premier League-or player of the season dibolla ódo ódo eçé añcthoba player basi boi táke. Añcthoba player-or mazé tuñí hoiba de, iín to ítare diya foribó, tuáñr team. Añí za zanibálla saiyum de tuñí haré dile beci kúci óiba. Añí tuáñre cúru gorí de Premier League-or mazé zehón añcthoba player baiccé, iín óilde main player of the season, Premier League-or champion su dibo de, champion. Íte óilde champion óibo de, entu ze faibo te vote loiyóre. Te oboicói añí tuáñre fully full hoiyum. Añára cúru gorí de ek nombor mazé honna sai, tóile ek nombor mazé Fernandes, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes. no? Zibá Manchester United or 8 nombor asé, ehón Premier League or mazé tattú beniyomor baáre assist tattú beci, chance create tattú beci, big chance create goijjé de te, hoito sailé beggín tattú beci, mane gol gín baade. Te ehón itattú ar duwa gol lagi, ar duwa assist lager, tai overtake goitté ek bosóror bútore Premier League or single calendar year or mazé beggínottú aró beci ki bonibo de, assist ola bonibo de, endilla uggwá player bonibo de. Ar uggwá player añára zani de, fottí zone sini, zibá óilde Arsenal or Gabriel, head or mazé expert, Arsenal or hoilla, Arsenal or mazé honíte no táke hoilé defense óde yián ekkuare mori zagói, beci uggwá hoilla player, beci uggwá hoilla, hoito sailé tattú tackle mara en hoó, head en hoó, tar bútore beci talent in asé. Itar fuañti fuañti ar uggwá player asé de Erling Haaland, ehón Premier League or top scorer, Premier League or mazé hoito sailé Man City r de hono horor bana Man City no, Premier League or uggwá best player en hoilé Erling Haaland hoóde te beci barik uggwá player dóri, player or fuañti fuañti beci barik uggwá personality uggwá manúic, tare añí yián mone gorí, tar adot ahlak ó beci bála de uggwá player. Itar fuañti fuañti añára ar uggwá player tuáñrare hoiyum de, zibá óilde Arsenal or keeper David Raya. David Raya hoóde ítare yó Arsenal Premier League or player of the season dibálla buli, Premier League or best player dibálla buli nominate goijjé de añára dekí. Itar fuañti fuañti ar uggwá player zibá óiye Gibbs White, zibá niki Nottingham Forest or 10 nombor captain, tare yó añára baiccé dekí, te Nottingham Forest or uggwá beci ki player. Itar fuañti fuañti añára ar uggwá player baiccé dekí de, zibá óiye de tuáñr Declan Rice, Arsenal or hoilla uggwá player. Itar fuañti fuañti añára ar uggwá player baiccé dekí de Semenyo, Man City r barik player, yar age Bournemouth ot accíl, January mazé tare Man City r mazé ainné, kéla dahár, kéla daháiye beci barik player. No, itar fuañti fuañti ar uggwá player tuñí zibá hoibá de, ehón Brentford or mazé kéla, ite maybe ehón Erling Haaland or fisé fisé asé, Haaland ore duñrar, Golden Boot olla, kintu ite Golden Boot hono faito no. E sówa player, e anctowá player, anctowá player inottún Bruno Fernandes asé, Erling Haaland asé, Declan Rice asé, David Raya asé, Morgan Gibbs White asé, Igor Tudor asé. Entu tuñí hone faile Premier League or best player of the season tuñí beci kúci óiba, comment ot hámaka hoi aiba. Añí zanibálla saiyum, ar video zehón lamba mikká óiye, tuñí eddur saiyó na, añí nize yó no zani, eddur zodi saiyó hoile, aijjó zodi añáre subscribe no goró hoile comment or mazé hámaka hoi aiba, keén keén lage, ar ekkán hotá subscribe hámaka goriba, ar tuñí next video ki loi só, comment ot yián añí zanibálla saiyum. Aziyar video eddur, afazote kessú abas tabas fúinno de hámaka tákibo, fuaindor abas, maincór abas, inore, mikkár iyore, añí báiyor abas gín fúni felaiba, kiyólla ar ziba microphone accíl ba nai, añí añáttu ehón, aijjó notun YouTube, or mikká uçíbolla mauka gorí to beggín muúntu loiyum, aró cúndor gorí incállah. Te báiyore support gorí zaiba, endilla video tuñí fottín háibolla. Beci cúkuriya, añár video sai de añálla.